إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехнарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах! Муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш, вай кхоьллина волчу АллахӀ Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна гена валарца, Делах кхоьруш хила. «وقولوا قولا سديدا», дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хила. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамалш тойийр ю шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна, «ومن يطع الله ورسوله», АллахӀна, субхьанаху ва таӀала, элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», боккха толам баьккхина цо шена кханалерчу къематдийнахь. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана хӀара вай чохь долуш долу хӀара бутт вай сийлахь волуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн массарна дукха веза везаш волуш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала массо а Ӏаламашна къинхетаме ваийтина волуш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза пайхамар тӀаьхьадазарца нуьре, боданашкара нуьре вай дехьадовр долуш долу, иза пайхамар тӀаьхьадазарца вай ялсамане гӀур долуш волуш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла, дуьнен чуьра ваьлла бутт бу хӀара. Пайхамар дуьнен чу валар кху баттахь хилла. Пайхамар Дала дуьхьал вахар кху батта чохь хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь хӀара санна хӀокху безачу баттахь цхьацца Делан мостагӀашкара вон хӀума хеза, вон хӀума го пайхамар хьокъехь. ХӀунда аьлча, الكفر ملة واحدة, куфра, керстаналла, ша дерриге цхьатера бу уьш, цхьаъ бу уьш бусулба нахана дуьхьал долуш долу хӀуманна. Церан хьокъехь АллахӀ Дала: «قد بدت البغضاء في أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر». Церан маттехула шайн цабезам, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца везар, дин ца дезар хьагайтина цара, амма церан даг чохь долуш долу хӀума цара маттехула аьллачул кхин чӀогӀа ду хьуна, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и дегнаш дойуш волуш волу Дала боху иза. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا, боху. إن الذين يؤذون الله, баккъала уьш бу уьш АллахӀана зе деш берш. АллахӀана зе далур дац цхьаьнгге а. Делахь кхузахь лууш йолу исаат, иза бохуш долу и дош хӀун ду? АллахӀ Делан хьокъехь цунах догӀуш доцуш долу хӀума ахь алар ду. Масалан, насараш, эрмалоша, Ӏийса-пайхамар Делан кӀант ву алар, жуьгташ Ӏузайр Делан кӀант ву алар, мушрик нах малайкаш Делан йоӀарий бу алар, и санна долуш долу хӀума, АллахӀ Делаца накъост веш долуш долу муьлхха а хӀума, АллахӀ Делан амар дохош долуш долу муьлхха а хӀума, иза АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ца деза хӀума ду иза. Цунах а исаат, зедар, вон хӀума ду иза аьлла, новкъарло яр аьлла. Ва расулаху, АллахӀана, АллахӀ Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, зедар, и хӀун ду? Пайхамар хьокъехь иза мушрик нах, цунах олуш хилла долуш долу шаӀир ву алар, байташ юьйцуш ву хӀара, кахин, сахьир, бозбунчалла лелош ву хӀара, бохуша, цуьнан хьокъехь аьлла долуш долу хӀума, иза пайхамарна зедар ду. Иштта пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, деган деш долуш долу зе, дегӀан деш долуш долу зе, морально-физически иза керст нахера, иза мушрик нахера пайхамарна хьадаьлла долуш долу зе ду. Церан хьокъехь АллахӀ Дала неӀалт ду царна боху, дуьненахь а, эхартахь а АллахӀ Делан къинхетамах генабевлла бу уьш, ва аӀадда лахум Ӏазабан мухӀина, сийсаза уьш беш болуш долу Ӏазап кечдина царна АллахӀ Дала боху, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, бекхам бойла царна. Тахана вайна гуш долуш долу, хӀокху Ӏаламехь долуш долу сурт а, иза керстанех, пайхамар хьокъехь, хӀокху динна хьокъехь и хӀума ала цаьрга далар, и цара олуш хилар а вай гӀийла хилар бахьана ду. Бусулбанех ницкъ алсам балахь а, керстанех ницкъ гӀеллуш бу. Бусулбанех ницкъ гӀелбелча, керстанехага чӀагӀлуш бу. Вай бусулба динера, АллахӀ Дала бохучера гена довларца бай, вай АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайна билгалъяьккхина йолуш йолу манхӀажера вай дӀатовжжалц бай, и дӀатевжинчул тӀаьхьа бай, олуш дац, олуш дерг, деш дерг деш дац. Делахь а, хӀокху бусулба умматехь а цхьацца къонахой бовла, церан и санна долуш долу хӀума чекхдер доций хоуьйтуш. АллахӀ Дала церан гӀазот къобал дойла. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и санна къонахой а, и санна къонахой кхиъна болуш болу къонахой а дебойла вайна. Делахь вайна хаа дезарг хӀун ду? Вайна хаа дезарг хӀокху бусулба динехь а вай АллахӀ Дала бохучера вай дӀатевжча, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай зе деш дуй хаа деза вайна. Бусулба дино вайга де бохург вай деш ца хилча, бусулба дино ма де бохург вайга деш хилча, вай Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зе деш дуй хаа деза вайна. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Шен сийлахь долу Къуръан чохь зинан герга ма гӀолушне бохуш хилча, и Дала бохург Ӏаддитина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь вайна и хьарам дина дуй хууш, хӀетте а вайгара и вай долуьйтуш хилча, тӀаккха вай Далла, Делан Элчанна зе дечарах ду. АллахӀ Дала риба ма леладе бохуш, вай кхайкхам беш ду волуш, вай и риба лелош хилча, АллахӀ Дала зе дечарах ду вай Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Йохк-эцар лелош болчаьрга АллахӀ Дала нийсо лелаелашне бохуш амар деш хилча, и йохк-эцар лелочара нийсо лелош ца хилча, ямарта уьш хилча, нах Ӏехош цара хилча, тӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зе дечарах ду вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь иштта Дала Къуръан чохь вай къаркъан гена довла, улле ма гӀо вайга бохуш хилча, маларх вайх кхеташ хилча, вай АллахӀ Далла, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зе дечарах ду вай. АллахӀ Делан Элчано вай цхьа вежарий хиле, вовше гӀоьнчий хиле, вовше дика хила бохуш кхайкхам беш волуш, вай вовше мостагӀий хилла, вай вовше цабезам болуш, вай вовше цхьаллигора цхьанна кхин бала а боцуш, шен гӀуллакх тоделлачхьана бохуш вай лелаш хилча, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь ца хуьлу вай, зе дечарах хуьлу вай тӀаккха. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, «Ва аӀидду лахум мастатаӀтум мин къувва», аьллачу хенахь вайга бина кхайкхам бу иза. АллахӀ Дала и керстанахана дуьхьал ницкъ гулбелушне бохуш болуш долу хӀума, Ал-къувва бохуш долуш долу дош хӀокху аятехь накира далийна, билгал ца доккхуш, муьлха нуьцкъа бу иза аьлла. Билгал ца даьккхина вайна. Цундела бусулба нахана хаа деза, массо а бусулба динехь, бусулба дин пайденна хир болуш болу ницкъ, ийман ницкъ хуьлийла иза, Ӏилман ницкъ хуьлийла иза, говзаллин ницкъ хуьлийла иза, герзан ницкъ хуьлийла иза, и ша берриге ницкъ а бусулба нахехь хила безаш бара, хӀунда аьлча иза оьрсешна а дан сдерживающий фактор ю иза. Со, масалан, буй тӀара дан хууш валахьа, делахьа, хӀокхунца-м забарш вела дац аьлла юхавер ву со вовзаш верг. Амма со схьа гӀийла валахьа, соьца забарш дагадогӀур ду цуьнан, цу кеппара бусулба нехан хьал гӀийла хилча, ала дагадогӀу царна, шайн чекхдер дуй хууш. Амма бусулба нехан ницкъ балахьа, тӀаккха эр дацара цара иза. Вай бусулба нехан ницкъ хир бу вай цхьа вежарий хила вай дӀахӀиттахь. Вай цхьа вежарий дуй хиъ, бусулба динехь АллахӀ Дала бохучунца, Делан Элчан суннатехь вай нислахь. Вай ницкъ хир бу, нагахь санна вай Ӏилмангахь совдовлахь. Тахана ламаз ца деш берш, марханаш ца кхобуш берш, АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀума деш берш ма бу, пайхамарна зе деш берш, хӀокху бусулба динна зе деш берш. Бусулба динна зе до, гуттар а ша чӀагӀвелла, нисвелла ву бохучо, хӀара кафир вай, хӀара мунафикъ вай бохучо. Бусулба динехь Делан Элчан манхӀаж тӀехь нисдала дезаш ду вай, вайна нагахь санна дуьненахь а, эхартахь а толам безахь. Вай дуьххьала долуш долу аятехь: «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما» ма боху, Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг цо баьккхина шен боккха толам. И толам баккхархьама Далла, Делан Элчана муьтӀахь хила деза вай. АллахӀ Дала шена муьтӀахь долчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.